Onem in ei ko ui, mai chu gam a chun. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun, lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao avai ale aneo umlou, atonsot tonsot a nopna kem neilou. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun, lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon neigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve, Pakai chu avahchoi un ajalen. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun, lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Ponloupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalung kambanna dingin, ahoina sei joulou gam chu. Thisan in a hong tai zalen na gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhadam te lenna mun. Lhung thei lou ka dip dam e lhandam pu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Milhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin ka mau ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat ki Setan go. Van gam nom a chun kikhenna um lou. Sung langa ho jong ahung doh thei chan, ana hung doh thei hou ten program na pan tau hite. Hilanga hin in neite jong khat le ni, touna jong ni ong nalai jin lungset tah in. Atou va lou bon hung tou doh peh leu chun ti hi ga kitepna u vela hi hen lang, program hi program dungjui tah a chu 10 le makhai a hi cutting ni tiu ahi in. Minute 10 langa lang hi ana vai gei jep jeng ta in hijongle, go na dai jeh in jong touna ima ho, jingkah a pat na boi jeh, na boi cheng chung jeh chun, sei thei lou hahsatna neocha cha na um jeh chun, ana kihethem u hite ti hi avela kitepnau anei kit hen lang. Program khat kahin simdoh ing kate. Aum talou Pi Lunkhuchin Hanghang, kum 87, lungdamsa vuilimna, Kingon, Penni 15 May 1935, Kini 07 August 2022 Sunday, amun, Pa Thanglenmang in Synod Veng, aphat 10:30 AM kiti chu pung minute ijat ham khat na vai gei ta in, anikho 8 August 2022 Monday, in thempu Reverend Thangjakap Jongloi, Area Pastor, Insung Gate Pastorate Area, phat homtu Pa Thangja Houbung Secretary, phat pat taona, lasah nen umsah ta jeng u tin, phat pat taona Pa Lamsat ME Chairman, ahoulim ding ho, insung mite phat hi in tin, chujou teng le, houbung te phat hi in tin, pu te phat hi in tin, VA te phat hi in tin, in muna lhahdohna, Reverend Lunkhongam Haokip, cross pu ding, Pa Paojang Houbung Chairman, lhan muna vuilimna, kin thempu, Pi Lunkhuchin Hanghal hinkho thusim lahchom. Ama hi Lungchong vangkho a 15 May 1935 kum in ana peng in, 1963 kum a Bungkot vangkho a cheng le Pu Paojakap Hanghal toh ana kicheng hon in, ama hin Pathen goupeh chapa thum le chanu li anei in, Pathen ging jing, mi chonpha le nunnem tah ahi. Adam sunga ala ngainom chu ahile, Pi Valgamnom chu kalhun teng, ti hi jolang la hin ana sa. Tin, reception a eipen peh diu Pa Nengthang le Pa Lenchinmang ahi in. Vahchoina nasa seh jong um talouvin, tuin ME Chairman Pa Lamsat in phat pet taona Pathen henga iphat jouse pi toh nanei peh ding ikou uve. Van khopi thenga um, laltouna thenga tou phat kikhel ti neilou ka Pau thengtah ka Pathen. Nalungset nanei chansah uvin. Tuni nikho jong Pakai, nangman thina nikho in, muliamna nikho in mang jong levang, nangma lungsetna noiya mi hitijat neipuikhom uva, ka program te ho pan thei a eikoi a, ka Pau Pathen, namin loupi thangvah in nakoma kipah thu kahin phong in ahi. Pathen, program chomcha kahin manna diuva, nangma nakimangcha ding jouse Lhagao Thenga hin mangcha a, atia jong kin thempu ahin, nangma na Lhagao a mangcha a, ka program te ho hi kipah tah a kachai theina diuvin, nalungsetna Lhagao in eiumpi din kataovin ahi. Nangma nana sem go le dai te ho jong Pathen, tu phat tah hin nangma nasemsah ahi jeh in, hiche program kachai theina diuvin nangman eipanpi diuvin jong kataovin ahi. Ijakai nang loupina hijo hen tin, Pakai Jesu Christa minin kathumin ahi. Isei bang chun alou thei louva, iham tia houlim nom kho tantan um ahile, ana kiheto u hiten phat hong hi hung kihoi lou ding ahi jeh in ti chu, akikhom mipi te halanga kona hetsah le tepna ga kinei son kit u hi hen lang. Tuin insung mite phat, amaho phat mang dingin phat nei pe uve. Masa in, kanu, eina molliamsan ta nunga, vui theina nikho pha le, sa le thanga u le nao, nu le pa, pi le pu, tu le cha, angaina hung khom ho jouse hitobanga Pathen in ngaina tah a vui liam thei dinga nikho pha le damna eipetu pa Pathen chu loupina kape ahi. Hibana chun tuni kanu ngaina, sa le thanga, u le nao, nu le pa, loi le gol, pi le pu, tu le cha, nasep diu, nabol diu, thil poimo tah tah tamtah pi hung nusia a, hitah a ngailutna jal a genthei tah a la hung jal un, avel in nachung u kipa thu kagen ahi. Nangho jal in Pa Pathen chu loupina kape ahi. Chuin kanu hi Pa Pathen jal in kum 80 val hi eidampi tan. Kagel thim hahsa kasai. Damlou hen lang chomkhat beh lungna chim tah in kijen man hen lang hile chu, kei ngaidan a chu kalungna hile chim deu ding kagel a. Job lekhabu lam chu et ahile, mihem dam kum chu ahin ding kalval a nikhat le hing lou ding ahi ti. Hijeh chun Pa Pathen in gim le genthei, nathoh, hahsat thoh lou dinga adoi jeh a, gim le genthei thoh mang lou a hinkho hi ana hitan atin kakoi in. Tuhin, kingai mama hen lang, ki-it mama le le, bol thei dang aum tapon. David in achapa damlou lai a chun, gilkel dangchah in genthei tah in ana ngol in, achapa hung thi phat a chun, akisil theng a, an hung thu kun atin, an ane. Hichu, an ne louvin la um in, athi phat a bang ti an la ne hem, ati le. Kachapa damlou lai a chu, kisugim a katao pa, bol hi dang um talou an kane ta. Tobang chu, kanu hi ka it mama uva. Tuni kanaote, kei khang lama umte ho, ni lama, u le ve te, u le nao, u lamkai ho, hung khom. Chu, bol thei dang um talou jeh a, akin le achunga i kisah lel u hi i ngailut nau, i bol thei pen u chu ahitai. Hijeh chun kakipah mama a. Chule kanu hi, kana chenpi ho, khosunga, Bungkot a kaneo kapa kisan le na peng ahin. Chule khotung khojit hon le hei hetpin tin u. Pathen jal a chun nu phatah khat hi Pathen in eipeh uva. Ama hi phalou asah ho le boi hoi bol louva thilpha hi ati kalval chu. Adang hi nu dang ho le chu mol toh i jep i jep tha chang le tam di hi. Ahinla ama hin aol in athu neihil tho a tuni ti chan gin ti than mul alim ta chan hung ting hin le kam cheng khat cha eihouse lam le kahepon, phamo eisahna khat aum hile le kam cheng in dam hi neihil tho ni kanu hi kangaina mama. Ni kachun tu ken Nikhat ni chun Lamkhulen a, naote kin a kache nau a chun, nao in, Sejol a naote nin, nu, lam hin chomkhat te hung um in ati. Che kon a chun, ale, anu hin ding ding in, inu la kati le, naote nin, kal in apoto un chomcha khat hung um ta din, hapta khat hapta ni to kati in apoto un kati a. Anu, ale, chuti le, inu um tung lou a, inu um lou a vai tung hi nom poi. Veranda vel a na chu ta hile, ilung a dam in, ilung a mong in, kahung tung te inu che kit ding kahi tai. Na dam in lang dum, bahem na poimo. Chep le mu mom nam, ti a um i, um i. Tu hi, tuni hi, kei hung suk ding nikho hi. Kei hung suk ding nikho chu, ana chen lang, Sejol a kigan lang, naote ni kiang a gen in lang, tuni le, inu chu ana posuk ta. Gari a, phone chu kana thuksak in lang. Le vai tun vai kon a nop poi. Kati le, kati jou jou a je tobang thu hi. Hung tum kha tan, hika chun, khovel gam chu kholjinna gam, khovel kholjinna gam chu koman nom asa ngai poi. Gentheina gam ahin, leilam gentheina um lou le kumtuang gam ngaina chu um lou ding ahi. Khovel gentheina hin tonsot gam ngaina chu eisuk vetsah jou ahi. Hika chun, tuni hin, lhagao lam hinkho le katha mong a, kapa le katha mong a, hika chun tuni hin, ama kiang lam chu che ahitan, hichun, ahinkho susim ahin, tuni teng chan dia, mipha hi kagen khel le min he mama na. Nupha, mi vangpha kahi ti kagen nom ahi. Chun, tuni hin le, u le nao, loupi tah maiya ama kin a kisa le la dong nga um ho jouse chung hin, avel in la kiung kipa thu kagen in, tuni nikho a nasep le bol kho tah tah, kin le dong kho tah tah nang mu se ho hi, Lalpa Pathen in, genthei chaga te khoto thei ding le, panpi thei dingin, insunga nei le lam a poimo ho jousen la bonchauvin malsom tahen, kakipah e. Lou hi kati le, hal chakhat kanu chanchin hi kasut nom. Sot lou chakhat in seng kati. Ahi, na masan. Tuni nikho a hi, hitobang a u le nao hi. Ei ngailu. Golu toh, khoset toh. Hitobang a hi mi um ding kati sa poi. Ka ngaito khel lampi a Pathen in. Hichan geiya hi u le nao ei lungset thei mi tampi ei koipeh. Hichun jeh le bai a hung kalsong. Tu le cha te hon, pi le pu te hon, hi u le nao khosung mite ahi. Nabonuvin ka ngailutna salam kahin pe masa e. Pathen in nachung cheh uva phatthei boh hen. Jongle, ka naopan jong kasei tan, jongle chomcha khat. Kanu hi, kei a ucha ho hi, langkhat na pabei kanei tauvin. Kum masa chun kapa neina tisan in. Nu khat kanei uvin ama sunsun hi, hiti chan eiumpin. Tua hi, nu ti ding um talou, keiho patna kikhai atai. Hijeh hin, thoma um kasa mama jengin. Ahinla, hiche hi, kanu hi, aphatna hi, achom beh khat ahi. Mi phatah, imati cha lungsa lou ti thei. Chujongle kapa toh kichena pat a hi an kum khat kisol khom ahi. Ahile kum 70, kum 80 val hi leiset chunga neina lenpi. Ahin hiche hi eima program ahi tapon, Pathen program ahi. Program a chu vetna le, hinkho hi, tia hin, pate hinkho jong, chate hinkho jong ati. Hinkho neipan kum 80 val veng veng hi, leiset chunga leng dinga ana kot. Ahin hinkho neipa chun alo nom chan a alo thei. Adong lai a alo nom jong um intin, atah jeh a alo nom jong um intin, Ahivangin keiho nu hi alhing kei in neh thei jongle alhum kei chana eina hoipeh hi, hihin Pathen loupina hi asulang in aman jong kakipah in, ama jeh in Pathen kathangvah in ahi. Jongle, nubei kahi tauvin, ama hi kum 80 le kum 7 veng veng kana khosah nau ahi. Ahin athei le abol vang chu ajou poi. Ahin athei toh uva ana pang ahi. Hiche hi pachat umtah ahi. Sevet tamtah thei hin, chaton kavet ton jou lou ahi. Ahin chua hin, tuni nikho hin, Pathen in anikho tep hi alhung tan. Mihem bol thei imacha aumpoi. Hijongle, tuni hin kanu phat dan ho hi, hiti chan te kivop vang ahi. Achate ho hi kamcheng khat cha jong housetna kamu lou ahi. Hijeh chun, hijeh hin kanu chunga lhasetna imacha kanei pon, kakipah soh kei uve ti hi kaga seidoh nom e. Jongle, athi dan hi, ajou a kanaopa sei bangin thi vangpha kati nom in ahi. Ajeh chu ama hi, sei jong sei tam lou kiti hen lang hile, thi thei lou, hing thei lou ti tobang khat in um le, kipa cha dam hing cha ti mai tin. Nat jong na lou ti ding ahi, Pathen in hinkho la tan tuni ahi, ji le ja u le nao te, aman eikou khom nau ahi. Hijeh hin, api pi hijongle, ama thusim a kona, pi le pu te chung hijongle, kakipana hi kahin phondoh hin tin. Ahi, pi le ipi pi hijongle, ajat jan Pakai in athah in phattheina boh cheh tauhen kati peh chan ding. Jongle, jong kipa thu kasei nom in, kanu mulim sanna chunga, tuni khel hi kanu chunga hi kasei ding le kahoulimna ding umlou ahi jeh chun, nanga ham ham hin lang, tu hi ham kati. Pakai thacha jamtah Reverend pu ahin, chule haosapu, kalai, pu le veng sima, kanu le kapa lungmong tah a kahui theina haosapu, ama jong kajana kape in, chule houbung lamkai ho ahiuvin, chule khosunga youth club ahin, mi ho jouse nahiuvin, nabonchauva chunga kipa thu seijou louvin kahin phong in ahi. Chule kanu hi Pungku vel a hi, thu kajam kei jong meeting chomcha khat hi, Pungku vel a hin phone ahung in, hijeh chun an jong kine man lou, meeting jou le kine tan ti ta kaum le, achi chun lap pai, achi pai, hijeh chun nilhah an kaneh le nalai. Ahi chun, ahile, Sijol a hin kaga lhung in ahile, Sijol houbung lamkai ho, nu le pa te ho hin, khanglai te hin, haosapu lamkai na hin, kanu hi akhomi bep bep in ana bol uvin, thomtho tah in ana bol uvin, kalhun le, kidang kasa in. Haosapu jong chun, mamang in, "Ei pui, genthei thei a nalhoh le le, sa va hi va jong kiphalam hi, khomi vui a kavui ding ahi, houbung mi vui a kivui ding ahi." Kakipah e, mang chan kei a. Ahinla, hilai a hi kapan message khat hi, haosapu koma hi, nanu toh kathi mun dinga nang neivui ding ahi, ati, kamchang ana seisa ahi. Ahiteng kapa kom ngen ngen kivui le kadei uvin ahi kati le. Apa e, apa e. Kei chun genthei thei a pu le sang vui kati chu ahi bouve, ati. Sijol houbung ahin haosa ho chunga jong avel avel in kipa thu seijou louvin kahin phong in ahi. Chu ahin tuni nikho ahin, kanu hi ginchat phalou, gel phalou beh a mi thisan ahi. Athi a jong kho a kin kaman uva lipsel a boi, na kong ka phah ding ahi, ati. Ken jong, henu na no, ngam na na pha thei, nahung kile lang le, kei koma jong, nahung pha kit ding. Na no, na lam na lam le le. Ati chun. Tuni a hita hi kichai jeng ding a jong ka gel lou ahi. Lit thet ahi. Ahinla ama hi a BP stroke dan ahi, a BP masang val dan ahi. Ati chun, Pathen in, ai nikho, ati phe nikho jong, tan tin, ni thi keng ta le, vang ding khat um mo ahi. Tu sunga hin, ti hi. U le nao, tu le cha, pi le pu, gol le pai, te ho ahi. Lamkai ho ahi, man tamtah te ho, tuni, ko noi mi noi a, ta ko noi ngai, dan, mi ho ngai, ta la. Nei, phat te ho, ijakai, hahsat genthei, tu kuma, bol le mei tu kuma, iman na chunga hin, na chung teuva, Pathen in, jat song jat na, ni din na, na chon na, na sem na te ho, Pathen, na ko ta, ko hi, ka sei lou nom ahin, ei phat chun, phat chun, sa sei na kong Pathen, pa e, chun sei tante. Ka ga seidoh nom khat chu, gollhang ho in, in het diu khat chu, hijo teng le hin tu hin insunga hin alungdamsa hi, luman lang hijongle, kho aphetna ahile, in muna lhahdohna kin inei teng ule hin, polanga hi in dopdoh diuvin jong, gollhang ho henga hetsah le tin nei ga kile kit un. Tun program abatna chal u tin, houbung mite phat hi in tin. Houbung te phat sunga hi department a tuma hi kipe lou ding hi in. Houbung in hin chai teng le department ho aban aban a kei ding lou a hung kiton diu hi ti jong ka ga seidoh nom in. Tuin houbung te aphat mang ding in phat in ipe uve. Pa Umtah, Pa Thanglemnang sunga, mitsin ni, khojin ni hijongle, kiop thei le, kilto thei a, phat phai peo Pa Pathen thangvah in um hen lang. Mi keh khat, kivui thei louvin, ja tam khat um in. Ahivangin, Pathen in kan nei peuvin. Noi, dai noi hijongle, asa sa sa in, kingailut vetsahna in, mi ja tam khat in. Inu, pi u, pi Lungkichin, long luk thei jal uvin avel in Pathen thangvah in um hen lang. Pi Lungkichin, Synod Veng houbung member ahin, ama hi houbunga kimanchah dan themcha khat cha kahin sei ding ahi e. Joa in miten asei bang uvin ama hi mipha ahin. Tese adang tobang louva koina uva um hi, hina hi um jeng thei. Kamsung so jong mi pet lou chi ahin. Hijeh chun ama tuni eiveisan nung uva hin, Synod Veng houbung member lhom dai tan, hijeh chun Synod Veng houbung miten kaponau hin lunghempina kahin phongdoh uvin ahi e. Neite chunga Pathen in lungmonna pe jo tahen lang. Synod Veng houbung mite in masangin dan khat kana nei uvin, Synod nia hi hitabanga che ding ahi, hi ana um in, hichu masang lah a chun mel a ana kichin diuvin, bel ho hi ana kipe jin. Kum masa ham khat chun kan thah pei kit uvin. Sin khojin tute in, amitlhi u athih sung beh uva, lungmonga aneh thei diuvin, sum jong in khel ute, tin sum akan khel uvin. Tunin Synod Veng houbung miten, bolthei imacha kanei pouvin hijeh chun, dangka 5000 hi, inneite la dinga, inneite hon hung lah diuvin tin, Finance Secretary pun chu hin choi in tin, hin pen tin. Chu ka phat chu akichai le, department a dang dang ho jong aban ban in hung kilha pen lou tin tin avel in kan hesei nahi e. Kipa umin keiho khosung eimiten jong, ipi u inu eina beisan nung uva hin, kangainauvin, ahilouleh itobang in ngaina jong lehen la, Pathen program ahi jeh in, eihon ideida ibol thei ahilou jeh in, neokhat gasei be leng. Eimi box donga iche jongle ama hi achanga veranda a hi ana kitung litlet jeng ahin. Igasei le, oltah a galadoh a ina pe jeng u ahin. Ahinla tu Pathen ni chun ama umpon. Athom hao lheh in, ahinla, nilhah in abeitai ti thu ahung kija in, anommo mama jeng in. Hita jongle, seima bangin Pathen program ahi jeh in, keihon jong kangailut nau, kalungset nau vetsahna in, eimiten dan kana nei u chu, hitabang thi ni man ni hoa pon khat khu ding ti kana resolution ahi jeh in, hiche hi treasurer nu hung hen lang, kani uvin kakhu uvin kating, hiche chu keiho phat kichai nei tante. Nute, Synod te, nuten jong mang boipi misin poisat tu ngai in, kakhoto un, kalungset un ngai in la, hithei le bol thei imacha kanei poi, nute laka hi member khat ama ngai tai ti hi. Tuni hin nei khom hausak in, hijongle kei un le chunga bol thei imacha kanei poi, hijongle bol thei sunsun hi. Nute in kakihounauva chu, thina manna toh komai le Saipikhup khat a tom ding ti hi kana kihounau in, tuni hin ama in hitobang thil in tu ta jeh in, nute ho in kangaina nau vetsahna in pon khat hung khu in kati. Hiche chu kaphat u kichaina hitante, treasurer nun pon chom chom in. Keiho khanglai te in jong pon kakhu nom uvin, hiche chu nungah thi thi min choi in tin, pon katin, hiche chu keiho phat chai jong hitante. Kipa umin, houbung ho hi in, department ho hi in, thilpha bolna jong ana chai tauvin, program abatna cheh kin tuin, pute phat, pute ho phat mang dingin phat iti. Amasan, tuni phat, phat pha eisempeh a, tunia mol eiga limsan ta kani u Chin, lom taka phat doh theina dinga hun nom le hun thoveng eisempeh Pa Pathen chun amasan kipa thu kavah gen hi hen la. Tuni hun hin kani chungchang hin kapate ho hi kani chungchang thu hi tin thei leu ti hi kadu thusam a. Ahijikin kapate ho hi hisel louna jikin tuni hin kani asopi nu chungchang a le ding jou lou ding dinmun in ading u. Ahinla tuni hin kapate ho toh ahung thei thei ahung khom u. Insung lam dinmun hin kapate hi pasal pagup ahiuva, numei pathum ahiuva. Ale tuni hi Numei te lakin tuni tha ko ta ku hila mu lim san ta kani hi a lim pen pen hi. Chule ka pa te pasal paguk lakin a len pathum ten ei la beisan tauva. Pathum in ei dampi nalai u. Zia te laka chun ka pa te pani hi tuni hin zia tak mun hin tulai tak hin ahung pang thei u. Ka pa te laka neo pen pen hi mun lai in ama tuni hin, tu le tu hin, ka ni lom hi hung lap ta khel lou le le salom a ti in hung del a, i gari a hung jing lai hi. Chule ka ni te laka hin, i a len pen noiya ka ni, zia tak hin a lung king hin, tuni hin ei chut bik thei a, ka ni a neo jo hi, Kholin ha ta kun lou bol u lou in a um a, ama le, a lung hung lap takin, lap lou takin, le ti in a salom a, tulai tak hi gari a hung del a, hung jing lai hi, ti chu ka vak suklat masak hi hen la. Tuni hin pi le pu te hon, tu le cha te ho chunga hin, ka ni vei beisan na thu hin, bangma ka hi thei um pu. A gen masan le a tak lou, pi le pu te ka hiu, ti hi le het sau hi. Tuni hi, lusunna hihen lang, haksatna le thokun u hi, la kiang un ka um nave, ti hi, ka suklat u, ka taksau ka suklat u hi, ka hi thei to poi hi, ti hi, tuni hin, ka vak gen lo masak kit hi hen lang. Chule, dan a khan u te hon ka ni chanchin ahung gen tauva. Ka ni chanchin hi, ka ni hi a phai ti leng le a chen khompi ten pha a sak lou le chu, a phatna bang jat gen leng le um je bei hi. Ahinla a phat le phat lou chu a chen khompi te man a he uva. A he te man a gen u kha a phan pom mai hi tin. Tuni hin ka ni phatna gen ding hi leng le, a kei vang chun ka ni hi, kei hi ma ei la, pasal ei la neisan ta, ka gang toh a la kicheng jou ta hi va, a phatna ka gen ding hi chu tom mama, ka het ding hi tom mama hi ding hi. A tak ngei he ten, tute, ute hon, ahung gen u kha, en le, ka ni hi chu a pha hi nana, tin ka pom mai a. A pha lou, a pha a ti kha koi le la, ama vangse hi mai in tin. Hi chu ka ni chanchin a ka vak ve thei hen lang. Chule, tuni hin ka lungdamna mama chu, u te ho hi a bik tang mai in, nu hepi taka thi to dong a, thanmol a vuilim ding a thakdo to dong a, enkol a, hepina toh, du taka, a damsung nikho jouse, i a etkol hi, ka lung a dam tak jet a. Ni a dik tang mai in, u te a dang um le le inpi a, i khan kho che dan a chun inpi hi, upa te kha inpi ngak deu hi, nu le pa enkol deu hi. Toka lam te nu pan hin le, ka ni le ka gang hi hepina toh, i a ip la na ot bang jat hin chu um ngei na, hi le le, a kam u hum tun tun in jai do tak mai in, ngaina tak mai in a damsung ni hi, ka gang hi hen lang ka ni le le, a le enkol tum ta hi va. Loupi ka sa, ja tak ka sa hi chu. Tuni hin, cha le nao bang jat hin hing ta len le, enkol tu ding bei a, i umna ding nasan le um lou, nung le suthei lou, ma le suthei lou, mi bang jat hem um a. Zia te gol chu ima ba ka hi jing lai zia chu hi lou a. Nu choldam taka insunga thina thanmol jon thei dinga la enkol doh tute hi chu loupi ka sa tak zet a. Hi a thilbol jouseu hi Pathen in dik ngei in a ti chu ka kinepna le hi ka doisakna le hi kit bok e. Hichun kau Neithang e hi kit a, kau Kam e hi kit a. Tu chung hin le thil umdan te na hepina toh nu hi chu pa na beisan nung le la enkol tak tak ahiu ti hi a takin a kilang a. I ka ni hi zia tak mun hin i u te hon a la enkol u. A le hun tawp ding lam takin Sejol lama a neo pen pen kau Kam kiangin i hun sot lou cha hi le um ding a hang che tau a. Zia taka chun Pathen lengut in akumtum gam ding eila jot peh ta. Jia hun a chule khenkhat te hileu chu adung avai a pok le hilou, ka khen vui den suk iti, tia vui den mai din ka ngaito a. Jia chule hilouvin, tuni hi saklam a vui den nom pou kati na hilouvin. Kihepi tah a, pa tah a ala kivui ta, pa kiang ma a, nu va vui dinga, unau kihouto dil dil a, thi nunga dunga vai hepina toh povel thei dinga, i inkon hung kihou, jia bula kithutan hile, jatah le lou, kasak ahi chu. Jia bula chu, nu hem pa hem lung chung le unau kibot jeng thei ahi jing lai a. Kihepina toh vaihom khom a, haksat ni a le, mitthi thik khom a, kipak ni a le nui khom a. Insunga hepina toh kivaihomna insung hi chu malsomna insung, malsomna tamjo lunglutna ding insung ahi ti hi atah in kamu, kalung adam tak jet a. Tute chung hin kakipah tak jet ahi ti hi tuni hun a kavak gel thei ahi. Jia khel lam a chun, ute chu achate ahi ta. Khel lam a chu Lalmun te hoi le ka en a, ka pachat mama, Lalmun te nupan le Mamang te hon, ti api va dot dan hi chu o. Kani a ding hi chu damsung hi hin man um na lom lom e kati. Tu le chate na ning te lo a kidak u pek si bang a hin um a. Ahinla tuni hin kidak thei ding kha, a kidak lou din a sutheng u. Hepi takin a enkol u. Jia jouse hepi theina dinga, hepi enkol thei dinga semdoh tu nu le pa chu le loupi kasa. Tunin tu le chate le loupi kasa. Jia la ka chu kani hi mi vangpha to ahi kati a chu. Ka chun kani hi, anung lam te le thaksa va bang cheng chu jeng ka le Pathen in hepi taka enkol tu ding le dot thei ding cha le nao, tu le cha pi. Tuni a damsung nikho Pathen in lei a mat ding a pek sung si hi. Kol a noi a damsung ni mang jou ahi hi. Ka lung a dampi tak jet u, ka kipahpi tak jet u ahi. Tute ho le ka thao a dam a, ka lung a dam a. Tute chungin ka lungdam jeh u, ka thadam jeh un ka hi jou a um poi. Ahinla, kei un hi jou lou leng le, la thilbol phat u hi Lalpa Pathen hung dih ding ahi, ti hi, tuni hun a hin, tute koma ka vak gen nop ahi. Hi ka chun, tuni hi, tute, kani hi chu mi hampha to, mi vangpha to ahi. Hi ka chu, tuni hin, jia gol a nu hepina toh thina than nu pi ding ding hi, mi jousen chang tel le, achang kha hi atom atom ahi, ti hi, atah ngei in, i mu, tuni hin jia te laka chu, mi vangpha ala pi kha khi, mi vangpha ala hi kha khi chu, inkonpi te a dinga, thadam to, to ka hi, ti le ka vak gen, sa ve hihen lang, chule, hampha ka kisakna, lamkai hampha ka kisakna, khat hung gen kit ing ka tin. Kani chungchang hi, a chungchang kigen tah ni pen a khan, ka gangte ho chungin kipa thu ka gen a. Ni pathum, ka pu sopite chu achom in um tale ka pa sopite, ni pathum ka nei a. Ni pathum ka nei te laka hi, ka gangte ho hi, na chite ho hi, dut thei mama va. Ka gangten kani adot pou le ka lim a. Ale jia bep chu le hilouvin ka gangte hi ka en a. Mi gangte sangin thiam jo le thiam jo khel pon a. Nei le nei jo khel pon a. Ahile le loupi ka sa. Ka gangte hi apoimo hun sina sun hen lang jan hen lang gang iti le koi ti jeng thei ding na mo. Khenkhat chu jan nitak lam hile hou thei tapon a ti ho hi ahi. Ahinla kei gangte hi nitak hihen lang jan dak 12 hen lang sun bang hile le hou thei lou hun um lou. Pil lou, hun um lou, gang ka nei kha le mi vangpha ka kiti e chu. Jia te etkol dinga, ka ni te a la um kha pui le, hampha ka kisa, ka lung a dam tak, e ta. Jia te son a pat che son chu tuni dingin, chate bep lou, tute tianga, pi le pu a dinga thadamna, choldamna ei sempi u hi, tuni hin ka kipapi tak, jeh chu, tuni hi, ka ni hi thadam taka tuni hun hi, a kum tung gam jon ta, a lungdam sa hi, thadok thei ding hi, pi le pu te ka lung a dam tak jeh e, tu le chate chungin ka lung a dam tak jeh ta, ka kipah tak jeh e ti hi, ka ni lung chunga ka vah gen thei hi hen lang, jeh teng chung gen in ka tin, tu le chate ho, Lalpan, pi le pu te hon haksatna nikho a, bangma panpi jou lou leng le, Lalpa, bangkim tasam lou Pathen chun, la tahsa khong jouse u, la nu, la bolphatna gao, a le tamtak in hung ding tahen ti hi, tu le chate ka doisakna ka vah lan e, chana chun hun man jong ka kipah e. Langa konin jong, ngainom umtah, kipah umtah houlim in ngai tauvin, tuin program abanna lut kit u tin. VA te phat hung hi in, tuin VA te phat mang dingin. Le, amasapen in, u le dai ni Suboi ong le, ipi nu, inu vin ei muliam san nu lung wa hin, program teu aban ban in chal thei jiuvin, amasapen in Pathen thangvahna ipi uvin e. Anina kasei nom chu ahile, tuchung ipi nu vin ei dalhahna chung uva hung kalsong, sala langa ngailong kalsong ho hin, khomi te ho kahiuvin. Nabon chung uva kipa thu kahin sei ne. Athumna kasei nom chu ahile, Synod Veng hin, khu khat hin dola hin kivaihomna kinei in, VA langa hin, itobang nisin khojin hung lhun teng le, kivaihom ding dan kinei in, insun tina, anchang kg 3, ahilou le, kong man ding, dangka 200 che in bula don ding ti ho, ahilou le dang dang, ana kinei in, chubang chun, adang ho jouse ana kibol tan, ahin kipa um tah chu, tuchung ipi nu hi, kholang hung beina muna panin kong tu sa hung jin, la kong lang hi, non, la ni nu ham, ahilou le, ini nu ham, inu ham ngailut jal a nan bol u. Chu keiho khosung authority ngaijang na jong hi, ngaijang na ho pan jin, insung mite chunga kipa thu, village authority khel in kipa thu kahin sei ne. Chule, veng sung mi, veng neocha jong le hon, tobang, kipa ni ham, nisin khojin ham lhun teng le, kilungto tah in pan la uvin, toh le tham ijakai, boina imacha um louvin, ikivaihom thei uvin, nachung cheh uva, veng sung mi jouse, khosung mi jouse, village authority thakhel in kipa thu, nachung cheh uva kahin sei kit le he. Keiman kasei nom chu chan chu tante, sei kit um le kingaidam ute. Na phat mang ho jouse ithem soh kei uvin. Phat man dan hi, tulai hi, asao sei bep louva, point dih chet chet a bula pana hin sei uva, program te ho jong lhading tah a, achaina lam te ho chan jong eigal kaisah thei jeh un jong, phat mang ho jouse chunga, avel in kipa thu ken kaga sei kit in. Tuin lhan lam jong ready ahitan. Tua in muna lhahdohna ding, ijo a isei bang u chun, in muna lhahdohna kin hi Reverend Lunkhongam Haokip in anei ding ahin, hiche toh kilhon chun kho jong apha in, gollhang ho in, ama hung din doh masang hin, hilanga hin, inu u, ipi u Longi hin podoh lang, chuteng le hin, phan khat jong ana doh tin phan sunga chun ana umsah u tin. Jong chule, lhahna la ahin, ijo in ina sapouvin, inu uvin, ipi uvin ana ngainom. Kangpeu gal gam nom chu ka lhun teng le ti jong hi ana sa u ti, ti hi ka sei nom hi hen lang. Sei bang u chun, sunglang a ho, insung a ho jong, akikhom mipi ho ahi in, chule, suboi lu hel in, Pathen thilgon le, Pathen natoh na, agal hin sah tu ahi jeh in, ka le mau ho hi bol lou dingin jong, insung mite ho Pakai min in temna ka nei soi in, jeh chun, kisah man thei tauva le hin. Hilanga hin, polanga hin. Inu u, ipi u, long chu hin podoh untin. Lhan lama, lhan ei neipi ding u. Pastor pa Reverend Ngam. Ama chun, phat en kila pai te ta intin. Thuhilpa bung 7-na chang 2-na ana sei bangin, golvahna in a galhah sangin, lunghemna in a galhah aphajoi. Ajeh chu thi-op kiti hi mihem tamkim in akhoh ni ahin, mitin in jong alungthim a achin jing thei ahi, ati. Pathen thu hinga simdoh nau toh kilhon ahin, tuni nikho in, lunghemna nikho a, lusunna nikho a, inu, ipiu, isopinu u, lhadohna program a ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse ken jong tuni in lhadohna a dinga gona kamna toh kilhon le, chule khosung le veng sunga jong mopo khat hina toh kilhon in ka ngailutna le jana nabonchauvin salam kahin peuve. Thumakai chomcha ken jong kasei nom in, injouvin, insung mite houlimna kipat a kon ka lungthim khoi khat a khat aumin. Hichu ipi ham itile, inu le ipa u hi, Upa Jokap ahin, chule anipi, Pi Lungkhochin ahin, amani hi, tui le phai langa ana chen nauva chun, Henglep area, Talai area lang kana pet lai chun, kahung bangpa jin, kikhop khomna jakai ana kinei ji hen in, Pastor pa ahipoi. Koi phat le set jong thu, thu chom ahi, na phat le set jong kahepoi. Ahin Pastor khat umna a chun, kho le veng a chun, kei jong hung kicheng hen lang, in mun khat neipe uvin lang, hilai chun kanu pon in kivu in kate ti hi, kabil a hin ibapi in. Kalungthim in, insung baicha kasem nauva chun, khuti ahile tina lampi chu ahung kigonpi na hile, mun dang jong ti dang kate hepa, ka insah laitah kape ding ahi, ichen khom ding kana tin, alang khu kei na hi in. Keini hi, hita kimat chana kachen u ahi. Akichenna toh kilhon a hin, phat ahung che, ahung che in, anu pon in mi pha ahiuvin, mi chonpha ahiuvin, mi dih ahiuvin, Pathen ging mi nunnem, jaido jou ahiuvin. Akichen khomna hin, kum sot tahpi ache tan, alhangpi ahin, kum 20 lang tabang chu, lhingnom ahitan. Hilai hin, anu pau a, akinah lam u jong kijakha behseh lou. Akiphun lam u jong kijakha behseh lou. Insah an lang toh jong. Chutabang ma chu hin, houbung sunga, khosunga jong. Amaho hi record khat ahi ti hi, tunin kaseidoh nom in ahi. Hichu ipa u ipu nasei bang bang in kilhon in, kei jong area nei khat kahi na toh kilhon a. Inu hi, ipiu hi, akapotdoh lam jong kahepon, adammo behseh lam jong kahepon, jan lha chun. Ka ministry, alu kabil a, toh ding bol ding jouse, akibol chai u chun. Sum ding kakisah le phone ahung in, athu chu ahin sei uvin. Hitoh kilhon chun kei jong, jingkah tha kahin del ahin, hichun, kum 9 vel, kum 9 masang diuvin kahung lhung in, tuni nikho a hi, area pastor pa ahin, tohkhompi houbung lamkai ho ahin, nangho nana kihouto uva, inu ipiu, tunia, lhadohna dinga hi, mopohna neipeh jal uvin jong, tohkhompi ho jouse le area pastor pa. Pu Paojakap, athi a kipat a kona, aum thei ti kasei lou nom ahi. Chule, inu le ipa hi, ipi le ipu hi, kangaito le, keima kana gel, kana sei, keima mudan tah hin. Vapal, kingai mama jin, achun le anu. Kana ham in, ipa hin, anu chu ko ko nei. Amel hon jong hi, nang kana sei ding a. Tesi hon vang smart tah. Khat chu ana hin. Phat jousea hi smiling face tabang in aum thei uvin. Ahin ko hi peace ahin, chamna le lungmonna in vaihom in. Akit mama hon, kingai mama hon. Tesi hi vang. Lai a chun, kangaito jeh le. Ipa u ipu hi, achal kithat la, anu ngai mama jeng a, hinkho man tabang kanu thi man ahung kilang in. Kahin dan pa in, nasa mi atong kha le jeng, kasei doh lou mani. Tuni hin, angai tah, a-it tah. Khosung mite le houbung sung mite, aji acha, sopi u le nao chengse, aman jong alungset e kati nom in, ipi jeh inem itile, adammo lam jong kithei lou, ana jong hi behseh lou. Insung mite vang chun BP stroke ahi ti chu ahin phongdoh jep nauvin, jen man lou, khoi man lou dinmun a, sum le pai jong seng man lou a um hi kangaito ahile, mi vangpha tai kati nom e. Atu chan insung mite vang lungset nom e kati nom e, tuni nikho hin. Hichun ama hi jana sangtah ipi uvin ahi. Hilai a ahinkho thusim kijihna hin Pathen ging mi, mi chonpha, mi nunnem, nu nunnem, pi nunnem e ti hi, hilai hin ahung kijih in kangaito ahile, dih kasa mama jeng in. Aham lam jong kija lou, mi ahouset lam jong kihe lou, mi toh kinah lam jong kithei lou. Atao kut kut lam jong kija kha behseh lou. Pathen vahchoi la ham dudu la sah lam jong kija kha behseh lou. Tesi ti vang a hou na hi. Kholjing jong le hung. Kikhen phat che ji. Chomcha khat kakilhon ji. He nu, kho namu thei nam? Kati le, kamu thei nave, ati ji he. Hichan gei a itom ngai tah jin tuni nikho in, Pathen lekhabu le nasei na a chun. Ivet na hile. Ama hi Pakai mitmu in amithengte thi hi ava lel lheh jeng e, ti asei bang hin. Tuni in, salvai vang chu kibol ngam pon, alhagao hinkho tahtah vang chu, hiti mong khati mong chu kisei ngam pon, ahivang le keima gel dan tah hin. Van gam kai ding kati nom e tuni nikho hin. Leiset chunga mi chonpha, Pathen ging, nunnem kiti hi, seiphat ding avang lheh jeng e. Bible a Job hinkho, Noah hinkho vang chu kimu nai. Ipi jeh a chonpha kiti ham, chondih kiti ham, iti ahile. Mihem abol ding bol a, abol lou ding bol da mite ho chu chonpha kiti ho hi. Midih kiti ho hi. Mi kitah kiti ho hi. Hiche in, inu ipi jong hin che banga, abol ding lom chu bol a, abol lou ding lom chu bol lou jeng hi. Tunin vetton tah hin. Hijeh chun, tuni nikho hin ama thi hi lungmon um lheh jeng e, ti ken jong hangsan tah in kaphongdoh nom in, chule thina kiti hi adeh tah in, tahsa thina kiti pa hi, ivet na hile, Christian chate a ding dehset tah hin thina kiti hi Pathen kouna. Pathen in akou nikho, homecoming. Akholjinna leiset a kipat a kona, a permanent mun dinga ajotna mun chu, ahi choldo ding katahsan in ahi. Peter la chun, bung 2 chang 11na, khatna a chun ipi asei ham? Eiho hi vangam mite ihiuve, ti thu hi aseiyin. Chule, eiho hi maljin le khopem ihiuve, ti thu jong chu akimu kit in ahi. Hijeh a hi ithi nikho le hin, Pathen in agou lou dinga, tonsot gou lou dinga eikou u ahitan. Chujongle van kouna chu eikou u ahitan. Acha anao hi dinga chu eikou u ahitai. Thi kit louna gam, nat kit louna gam a chu dinga eikou u ahitai. Zion khopi muna choldo dinga eikou u ahitai ti hi kicheh tah a ihet jeh uvin Pa Pathen loupina chang hen lang. Genesis bung 6na chang 3na chun, Pakai in kalhagao mihem chunga tonsot kumkhon chengden thei ponte. Ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahi ati. Hebrai bung 9na chang 27 chun, mihemte dinga khatvei thi ahin, chujoule thutanna a hung um ding chu gotsa ahi ati. Tuni nikhon Pathen thutep dungjui banga hi, Pathen vaihomna hi insung uva lhung ahi, ipi nu chunga lhung ahi ti seidoh nom ahi. Chujongle Job lekhabu chun, mihem hinkho hi Pathen phat chomkhat a dinga hi, lona eipeh u ahibouve, tin hilchetna pe ho, pe ding kasa mama jinge. Mihem hinkho hi manpha tah, mantam tah, manlu tah, ahivanga Pathen in phat chomkhat a dinga, veikang ding le veipung dinga, lona eipeh u ahi ti imu in. Kanu oi sunga, naobu sunga kahung pengdoh a, sagoh kiva hung pengdoh kahin, sagoh kiva kile kit ding kahi. Pakai in eipeh ahi, hinkho hi apepa ma kilah kit ahitai. Athuneipa le thutheng simdoh nau thah tan bonchauva ding insung mite a ding deisan Pathen bohpeh u hen lang. Tuni nikho hin tamtah pi jong sei ding aumpon. Inu ipiu, isopinu, ininu, ama hi tahsa thina ana toh tah jeh in ngai lheh jongle vang, hiche insunga hi a-ui athanga um thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bangin Pastor deitah khutna lhan lama vuiliam dingin keima Reverend Lunkhomang Haokip in, Houbung Vice Chairman in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Pathen chu loupina chang tahen. Pathen koma taona nei kating. Taona kanei jou phat le, hiche akong hi kong sunga la koilut be ding aman, koilut be tin ladoh ding le, ladoh uvin atin, chule tun vaihom in hiche hin kil uvin atin, hiche abol sung u chun, hiche un ana sa ta jongle hon, ala dei lhen pa hi, hiche mipi langa kipat a kon ana sa utin, chujou tah le lim kilahpi nom le kilahpi uvin tin, chule Houbung chairman pa in, Pa Paojang in cross pun tin, Pastor pa le hou lamkai ho chengse, amasang langa ana kijoh u hitin, ahilouleh arrangement kigon dungjui bang chun, hiti hin ana kitol u hite ti chu kan phondoh nom inte, ahile Pathen koma keima tun taona khat nei kate, tao ute. Kakipah e, Pakai Pathen, nei lungsetnau, nei ngailutnau kidang tah nei chan uvin, Hepa, tuni nikho hin nangma phatep dungjui bangin, kanu kapiu hi leiset chunga hin kum 87 jen nangma in tidamna ludamna nangma napeh a, chule nangma phatep dungjui banga, Hepa, janlhah a nahenga choldo thei a, Pakai Pathen. Chule tuni nikho a, tu phat a diden tah jenga, hiche insunga kipat a kona, Hepa, o, lhadohna, Pa Pathen, Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen mina kanei thei tah jal uvin jong avel in nakoma kipa thu kasei kit u ahi. Hepa, tua hi o, angaitah insung mite ho, khosung mite ho, bung sung mite ho le jet le vei a nai a gamla ho jouse toh, o Pathen, lhanmun lama hi alung hi kin thempu khat a vuilim dinga, o, kan pehdoh diu ahitan, Hepa nangma in, o, lhanmun chan geiya jong hi boina hahsatna imacha umlou peh a, o, kenga kakijotna ding ho hen lang gari a Pakai Pathen, kakijotna ding ho hen lang hijongle boina hahsatna imacha umlou peh jenga, Hepa, lhan lama nangma mina vuilim a um thei ngeina dingin, nangman area pastor pa jong nangman athah tah a mangcha a, Pathen nangman umpi a, chutia chu lhanmun lama vuidohna kin ho jong phatecha a kamolso theina ding uvin, kasuhbulhit theina ding uvin, kakimanchahna ding maban ho jouse le keiho jouse nangma khut a kilhandoh in, namin thangvah pumin, ka Pakai Jesu Christa namin theng pat a koma katao u ahi. Amen. Ole tun la sa utin, hilanga hin akong hi hin lim bol a jun phan ti. Ngai ta ve, piu ka gam no. Chu gam ka vet le ka lung a leng. Kiang ngoi no le, lhasa te le no. jing. Lei gentheina i tomte ho hin. Tave piu gal gam nong. Chua chun mala jalian sate. Ajo teng le kho hung vah intin. Ti kahet le kakap pet kaha jing. Lei gentheina i tomte ho hi. Dalha tange chu gam nom a chu. Kangai tave piu gal gam. Ole tuin, gimla phat hin tin, insung mite ho, koi kilahpi nom sese, kilahpi un lang, kilahpi un phat un le. Alu, an lama dingin. Van gam nopdan kalungin kamu, o iti nopdam vantil te lenna chu. Vantil thengten kipana asauvin, onemin eikou un, mai chu gam a chun. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho kipana asauvin, avahchoi chimpouve Pakai chu. O kalhagao mit in kamu chen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao apai alen aneo umlou. Tunin hilai lhanmun a hiche Nu Lunkhoching alungdamsa vuidoh ding minister kina toh kilhonin kangailutna, kajana salam nabonchauva kahin bol in ahi. Tunin ijo a minister Reverend Ngam in asei tan, amithengte thi hi Pakai dinga manlu tah ahi, ati. Tunin masangin ama hi kei toh ana kimelhet, ana kibop be ahi jongle, tunin lungmon um kasa in, adalha insung mite ho le houbung mite ho, haosa nu le pa te houlimna ahin, ama hi lhagao mi, mi jouse toh kitoh hitobang minu ahi thu ho iheuvin, ama jal in Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Nalungsat jeng katoh phauvin, kahinkho jong akiphasam jing. Kahinkho hi kum 70 ahin, adam thei jong kum 80 atin. Tunin ama hi kum 87 ding hiche vannoi leiset a kholjinna ho, chai thei a um hi kipapi um tah ahin. Natna jal khun a, nat thu a peng peng jong hilouvin, Ama thi iga phatsahna hilouvin, tulai tehse tamtah thi theilou, hing theilou a hinkho tamtah aman laiya, tunin Pakai, het jal jong hintin, het man lou kah a ta, dammo a, hita a hinkho ga kichol jo jing thei jong hi, Pathen mi, Pakai a dinga amithengte thi dol hi ti iheuvin, Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Hilai program ichai teng uleh, inungche soh kei uva, inmun ilhun teng uleh, taona jong iman nalai ding u ahin, hilai mun ahin phat sot tah kaman lou ding ahin. Thessalonica mite koma solchah Paul in lekha ana jihna a chun bung 4 chang 14 ahin, sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkham a na um louna ding uvin, ahi mumilte ho thudol helouva na um ding u kanom poi. Jesu athin athou kit tai ti hi itahsan uva ahileh, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche chun Pakai thu a kona hiche thu kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya nahing nalai chengse hi a imu masa ho sanga iti nama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu ama toh, ao toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a athisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Pathen in athu isimlhah nau ding cheh uva phatthei eiboh piu hen lang. Tunin eiho tahsan chate ho Christian te a dinga kinepna hing jing, toi theilou mi kinepnau chu thi jou hinkho ahin. Tunin ingailut u inu, Dunkachin jong hi, tuin tahmel lam mu tahih jongle hen, Pakai angsunga kichol don tin. Nikho khat tengle Jesu Christa amithengte lah a hung tengle, amaho sanga eiho hi ina masat deh lou ding u ahi. Pakai a athisa ho chengse ithodoh kit ding u ahi. Chutengle Pathen loupina a lut ding ihiuve ti iheuvin, Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Hijeh chun, ajeh chu, Pakai chu ama toh ao toh vantil pipui ogin toh chule van sumkon gin toh kithoa vana kona hung ding ahi. Chuteng chule, tuni inu, ipiu banga thitasa ho jouse jong, amithengte ho jouse, lhan muna kona thoudoh a, ama lamto ding ihiuve ti iheuvin, hitobang kinepna hing jing eipeuva ipau Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Hiche toh kilhon chun tunin sahlun umtah inu ipiu Lunkhoching hi, hiche atahsa mon mang thei hi, mon mang thei talou, ala atahsa thi thei, thi talou va, Pakai loupina jouse toh kithoa amithengte lah a hung tengle, hilai muna lhan muna kona Pakai lamtoa thoudoh kit dingin, tunin Pakai lhacha Pastor Thangjakap, Area Pastor keima in, tunin hiche inu lungdamsa hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kavui in ahi. Mi dinga taona hin mang in kate. Hingjing kholai ka Pathen, kachennau vannoi leiset hi lungdon, lungjin, khoisanna gam ahi. Chujeng go hilouvin, mihinga kahung pen u hi Pakai, thi ngei ngei dinga hung pen kahi jal un nakom kipa thu kaseiuvin ahi. Tunin hiche kanu, kapiu Lunkhoching kum 87 ho, hiche vannoi leiset kholjinna phat ho napeh jeh in nakom kipa thu kaseiuvin ahi. Nat genthei, lungdon lunggim ho jong thoh beh beh louva Pakai, nangma angsunga nom heucha a kicholdo thei a um jeh in jong nakom kipa thu kaseiuvin ahi. Tunin kakingailu uve Pakai, hijeh chun hiche kanu umlou jeh in adalhah, achate ho, amoute ho, insung mite ho hi Pakai, lungdong le lhalengvai a um ding ahiuvin. Hijongle Lhagao Theng nunnem nangin, a insung u nangin umpin lang, hiche kanu touna umna mun jousea nangma Lhagao Theng in vaihom dingin Pa nakoma kataovin ahi. Jing kholai ka Pathen, tuin gollhang ho hin hiche lhan hung vuh ding ahiuvin. Kisuhkhah theina ho lah a kona navenbitna, hiche lhan hi kilom tah a Pakai, hung dipdim thei dingin gollhang ho jong thahatna napeh ding hi nahenga kataona ahi. Hingjing kholai ka Pathen, na Lhagao Theng in nangin neiumpiuvin. Nanga kona na Lhagao Theng thilbol theina lungmonna chu neiumpiuvin tin, napanpina ngaicha in, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao u ahi. Gollhang hon hung vuhpeh uvin tin, ol in eiho dinga. Atonsot, tonsot a, nopna kei nei lou. Genthei chaga um talou. Mitso elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho ki cha uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon leigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Jesu Christa chu loupina ho, jabolna ho, khuhpeh in um kumkhua hen lang. Chule tunin hilai muna ngailut umtah Nu Lunkhoching Hanghal in adalhah insung mite le amithengte chunga hin ama umpina Lhagao Theng kaihoina lungmonna chun tu le tonsot geiyin ilou a eiumpi jing tauhen. Touna thei thei a phat chomcha na tup u hitin, tuin, maicham jong in neite a konin a in koi uvin. Maicham lhanna le kivailhunna, vailhun taona einei peh diuvin, kin thempu minister pa taona mang dingin in koi uvin. Bung 8 chang 28 i gam in ahile, Pathen ngailu ho, ama lunggel lamdol tah a kikou ho dingin, ijakai aphatna diu atong khom e, atin. Tunin hiche insung hin thina manna, lunghem nikho, itoh nikho ahin. Ahinla Paul in Rom mite koma asei chu ipi hijongle thil kibol ho, amiten athilbol jouseu hi, Pathen in amite a dinga thilpha agon ahi, atin. Hijeh chun tunin eiho jong tahsa thina toh jongleu hen, tunin akum jong kum 80 val ho hita, chule lungmong sel a, hiche vannoi leiset a khol den hi achai tan. Tuni ipiu, inu, jali in ho lungkham kisa pou tin. John sut Kipana Thupha bung 14 chu i vetna le nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un, ka Pa in a chenna in nom tamtah um e, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham, ati ahi. Hiche vannoi leiset i kholjin nau akichai teng le, vana Pathen in eiho a dinga asem mun chu eiho a ding ahi ti iheuvin. Hiche kinepna hing, hiche kinepna lentah nei achate ihi jal un Pathen thangvah ute. Pathen henga taona hin mang inge kati, hing jing kou lai ka Pathen. Tunin hetman lou lan ka hilai insung kanu kapi uvin. Hiche vannoi leiset kum 87 akholjinna ho jouse chaiya nangma angsunga lungmonga akichol nikho ho nangin neimusah uva chu jeng go hilouva. Tunin ama lungdamsa ho jong phattecha a lhanmun ngahsah a, lhanmun a kona hung kiledoh a, hilai a nangma thangvah khom thei a neikoi jiu nakom pa thu kasei uvin ahi. Ka nikho, lhiso nikho hijongle, tunin program ho ahi ding dol a kachai lhah thei jiu, nangma angsunga maicham ahin koidoh uvin, insung mite hon. Hiche maicham thilto hi insung mite a dinga naphattheibohna, Lhagao Thenga nangma umpina, lungmon achan nau maicham hi dingin nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Pakai program hung kichai in tin, hilai muna kona kajot nau mun cheh lhung thei dingin nangin neiumpi uvin lang, nilhah teng le hilai muna vahchoi la sah lengkhom ho jong boi louva kitup tah a chelha thei nalai dingin jong nakoma katao kit nalai in ahi. Phat chomcha khat sung kahung kimanchah nauva hin tahsa mi kahiuvin. Nadeilou lam thil lunggel le ngaitona kabol khah uvin ngaidam in. Ahinla, hiche katoh kabol ho jouse hi nangma min loupi toh sangna khat le khat kilungset kingailutna hijo hen tin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Kakipah e. Sa, chaina lam lou chan eipui dungtu Pa Pathen chu loupina chang hen la. Ani hin, kei le ka inneipi le ka naote ho toh, tuni area pastor pa Reverend Pu Kinloupi toh, Pa Pathen jal le ama jal a chai um ta jeh in kipana jal in, anu Lhilhing in pon khat hung silpeh le phan e. Abana, Nitah gam le go, pu le tul, nasatah a Pathen in ana tun. Haosapu, pon khat in silpeh le pha ni. Chu, keima phat chaina hitai o. Dak phat in pe ta hi. Hin, houbung mite in initiative ngai bang uva chu nilhah lenkhomna program jong ana um ding ahin. Nungah gollhang chule nu le pa te ho jouse kikim dil a pang thei cheh dingin avel in temna kan nei kit in ti chu iga seidoh u hihen lang. Chule nilhah program a tilkhomna thu eiseipeh diu. Tuni a in muna vailhahna kin eineipeh pau pastor pa in eina kibotpeh u le ti chu iga seidoh u hihen lang. Lungdon leng vaina a hetapouve, Pakai chu avahchoi un ajale. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi